Geprek bawang putih. Masukkan bawang putih yang sudah digeprek. Setelah mendidih, lalu pindahkan air ke dalam wadah. Tetaskan minyak kayu putih dan bedong si kecil. Kemudian uap si kecil. Sambil ditepuk-tepuk punggungnya, agar dahaknya encer dan bisa keluar. Biarkan si kecil nangis ya, agar uapnya terhirup dan lendir dahaknya bisa keluar. Sempetin berjemur di pagi hari ya. Setelah itu pasti tidurnya nyenyak. Selamat mencoba.